Pork. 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 Hitastig. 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 Vegur. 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 Hundur. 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 Vegabréf. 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 Ná. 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 Garður. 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 Endurvinna. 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 Gult. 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 Fast. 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 Pork. Pork. Hitastig. Hitastig. Vegur. Vegur. Hundur. Hundur. Vegabréf. Vegabréf. Ná. Ná. Garður. Garður. Endurvinna. Endurvinna. Gult. Gult. Fast. Fast. Stoltur. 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 Án. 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 Ita. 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 Solskin. Solskin. Solskin.
Solskin. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Frægur. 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 Skáp. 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 Eigandi. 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 Virðast. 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 Lexía. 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 Stoltur. Stoltur. Án. Án. Íta. Íta. Sólskin. Sólskin. Ég sjálfur. Ég sjálfur. Frægur. Frægur. Skáp. Skáp. Eigandi. Eigandi. Virðast. Virðast. Lexía. Lexía. Umferð. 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 Ökumaður. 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 Efni. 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 Klúpurinn. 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 Fötu. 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 Leikfang. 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 Umhverfi. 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 Forritari. Forritari.
Forritari. Forritari. Clark. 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 Brut. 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 Umferð. Umferð. Ökumaður. Ökumaður. Efni. Efni. Klúbburinn. Klúbburinn. Fötu. Fötu. Leikfang. Leikfang. Umhverfi. Umhverfi. Forritari. Forritari. Clark. Clark. Brut. Brut. Kaka. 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 Erlendum. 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 Við. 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 Bí. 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 Hamborgari. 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 Mikilvægt. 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 Hrísgrjón. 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 Krakki. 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 Hérna. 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 Upp. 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 Kaka. Kaka. Erlendum. Erlendum. Við.
Bið. Bí. Bí. Hamborgari. Hamborgari. Mikilvægt. Mikilvægt. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Krakki. Krakki. Hérna. Hérna. Upp fljóta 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 hlið hlið Hlið. Hlið. Máltíð. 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 Kynna. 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 Neitt. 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 Flytja. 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 Berg. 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 Verslun. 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 Lillý. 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 Sap. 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 Fljóta. Fljóta. Hlið. Hlið. Máltíð. Máltíð. Kynna. Kynna. Neitt. Neitt. Flytja. Flytja. Berg. Berg. Verslun. Verslun. Lillý. Lillý. Sap. Sap.
Búðareigandi. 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 Finnst. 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 Kallkyns. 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 Tannlæknir. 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 Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Flýttu þér. Tengja. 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 Rannsók. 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 Þú. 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 Leikari. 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 Bygging. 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 Búðareigandi. Búðareigandi. Finnst. Finnst. Kallkyns. Kallkyns. Tannlæknir. Tannlæknir. Flýttu þér. Flýttu þér. Tengja. Tengja. Rannsók. Rannsók. Þú. Þú. Leikari. Leikari. Bygging. Bygging. Góður. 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 Menga. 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 Halló. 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 Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir.
Skoðunarferðir. Skál. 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 Staða. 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 Skæri. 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 Fullur. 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 Breyting. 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 Engin. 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 Góður. Góður. Menga. Menga. Halló. Halló. Skoðunarferðir. Skoðunarferðir. Skál. Skál. Staða. Staða. Skæri. Skæri. Fullur. Fullur. Breyting. Breyting. Engin. Engin. Pólu. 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 Ruta. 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 Ausamt. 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 Fella. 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 Kalkut. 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 Heiðarlegur. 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 Heilbrigt. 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 Fljótur. Fljótur.
Fljótur. Fljótur. Aftur. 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 Fyrir. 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 Pólu. Pólu. Rúta. Rúta. Ásamt. Ásamt. Fela. Fela. Kalkútt. Kalkútt. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Heilbrigt. Heilbrigt. Fljótur. Fljótur. Aftur. Aftur. Fyrir. Fyrir. Upplýsingar. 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 Uppgötva. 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 Skordýr. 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 Fjarverandi. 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 Hjálm. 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 Magaverkur. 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 Ljós. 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 Leikstjóri. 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 Beint. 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 Fátækur. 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 Upplýsingar. Upplýsingar. Uppgötva. Uppgötva. Skordýr.
Skordýr. Fjarverandi. Fjarverandi. Hjálm. Hjálm. Magaverkur. Magaverkur. Ljós. Ljós. Leikstjóri. Leikstjóri. Beint. Beint. Fátækur. Fátækur. Móðir. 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 Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hjarta. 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 Þjótt. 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 Gott. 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 Banani. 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 Internetið. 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 Leiklist. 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 Björt. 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 Alvöru. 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 Móðir. Móðir. Ímyndaðu þér. Ímyndaðu þér. Hjarta. Hjarta. Þjótt. Þjótt. Gott. Gott. Banani. Banani. Internetið. Internetið. Leiklist. Leiklist. Björt. Björt. Alvöru. Alvöru.
Smáralind. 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 Flugmaður. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Póstkort. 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 Umdæmi. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Hvísla. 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 Jörð. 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 Gott. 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 Höfuðborg. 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 Smáralind. Smáralind. Flugmaður. Flugmaður. Í gegnum. Í gegnum. Póstkort. Póstkort. Umdæmi. Umdæmi. Nú þegar. Nú þegar. Hvísla. Hvísla. Jörð. Jörð. Gott. Gott. Höfuðborg. Höfuðborg. Frí. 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 Snovi. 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 Hi. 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 Stór. Stór. Stór.
Stór. Gröf. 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 Reykur. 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 Benda. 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 Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Í kvöld. Kjóll. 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 Hratt. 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 Frí. Frí. Snofi. Snofi. Hæ. Hæ. Stór. Stór. Gröf. Gröf. Reykur. Reykur. Benda. Benda. Í kvöld. Í kvöld. Kjóll. Kjóll. Hratt. Hratt. Og. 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 Dugleir. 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 Forseti. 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 Virðingu. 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 Lau. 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 Framtíð. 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 Skýjað. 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 Atburður. Atburður.
Atburður. Atburður. Byggja. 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 Póstur. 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 Og. Og. Duglegir. Duglegir. Forseti. Forseti. Virðingu. Virðingu. Lá. Lá. Framtíð. Framtíð. Skýjað. Skýjað. Atburður. Atburður. Byggja. Byggja. Póstur. Póstur. Framundan. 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 Heilsa. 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 Vel. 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 Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kalt. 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 Vinsæll. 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 Munur. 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 Rigningarlegt. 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 Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Vegna þess að. Veikur. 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 Framundan. Framundan. Heilsa. Heilsa. Vel.
Vel. Vekja hrifningu. Vekja hrifningu. Kalt. Kalt. Vinsæll. Vinsæll. Munur. Munur. Rigningarlegt. Rigningarlegt. Vegna þess að. Vegna þess að. Veikur. Veikur. Hala. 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 Einfalt. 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 Nafn. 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 Hringrás. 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 Borga. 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 Súpa. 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 Drykkur. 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 Miða. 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 Fótur. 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 Ofbeldi. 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 Hala. Hala. Einfalt. Einfalt. Nafn. Nafn. Hringrás. Hringrás. Borga. Borga. Súpa. Súpa. Drykkur. Drykkur. Miða. Miða. Fótur. Fótur. Ofbeldi. Ofbeldi.
Vegspjald. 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 Bardagamaður. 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 Frá. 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 Teiknimynd. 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 Í. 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 Lögfræðingur. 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 Röð. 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 Leiðtogi. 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 Réttgirningur. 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 Snjókarl. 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 Vegspjald. Vegspjald. Bardagamaður. Bardagamaður. Frá. Frá. Teiknimynd. Teiknimynd. Í. Í. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Röð. Röð. Leiðtogi. Leiðtogi. Réttgirningur. Réttgirningur. Snjókarl. Snjókarl. Til. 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 Markaður. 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 Para. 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 Líka. Líka. Líka.
Líka. Peninga. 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 Forrit. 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 Píanuleikari. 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 Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Hér að framan. Elda. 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 Senda. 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 Til. Til. Markaður. Markaður. Bara. Bara. Líka. Líka. Peninga. Peninga. Forrit. Forrit. Píanuleikari. Píanuleikari. Hér að framan. Hér að framan. Elda. Elda. Senda. Senda. Ski. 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 Skýstla. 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 Sjónauki. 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 Á meðan. Á meðan. Á meðan. Á meðan. Leyndarmál. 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 Skaða. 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 Spurning. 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 Banka. Banka.
Banka. Banka. Ökutæki. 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 Hreinsa. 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 Ski. Ski. Skýstla. Skýstla. Sjónauki. Sjónauki. Á meðan. Á meðan. Leyndarmál. Leyndarmál. Skaða. Skaða. Spurning. Spurning. Banka. Banka. Ökutæki. Ökutæki. Hreinsa. Hreinsa. Bekknum. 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 Lána. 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 Drottning. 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 Próf. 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 Planta. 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 Trúa. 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 Sammála. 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 Snjór. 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 Eldur. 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 Viðskipti. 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 Bekknum. Bekknum. Lána. Lána. Drottning.
Drottning. Próf. Próf. Planta. Planta. Trúa. Trúa. Sammála. Sammála. Snjór. Snjór. Eldur. Eldur. Viðskipti. Viðskipti. Láta. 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 Hvernig. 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 Undarlegt. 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 Kasta. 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 Vísindamaður. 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 Hlusta. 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 Klippingu. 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 Ljóð. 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 Ungfrú. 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 Kaupsýslumaður. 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 Láta. Láta. Hvernig. Hvernig. Undarlegt. Undarlegt. Kasta. Kasta. Vísindamaður. Vísindamaður. Hlusta. Hlusta. Klippingu. Klippingu. Ljóð. Ljóð. Ungfrú. Ungfrú. Kaupsýslumaður. Kaupsýslumaður.
Saman. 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 Sterkur. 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 Bardagi. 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 Fast. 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 Takk. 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 Kirkja. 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 Sapna. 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 Hort. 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 Blæs. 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 Koma. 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 Saman. Saman. Sterkur. Sterkur. Bardagi. Bardagi. Fast. Fast. Takk. Takk. Kirkja. Kirkja. Safna. Safna. Horn. Horn. Blæs. Blæs. Koma. Koma. Bókasafn. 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 Plast. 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 Leven. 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 Vera. Vera. Vera.
Vera. Fæða. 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 Sifjaður. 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 Eyja. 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 Fein. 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 Ferð. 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 Stað. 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 Bókasafn. Bókasafn. Plast. Plast. Lifun. Lifun. Vera. Vera. Fæða. Fæða. Sifjaður. Sifjaður. Eyja. Eyja. Fein. Fein. Ferð. Ferð. Stað. Stað. Ferðast. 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 Vinna. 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 Hækkaði. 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 Markmið. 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 Sólríka. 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 Vægt. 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 Hávaði. Hávaði.
Hávaði. Hávaði. Setja. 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 Þjónusta. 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 Ferðast. Ferðast. Vinna. Vinna. Hækkaði. Hækkaði. Markmið. Markmið. Sólríka. Sólríka. Vægt. Vægt. Hávaði. Hávaði. Setja. Setja. Þjónusta. Þjónusta. Bolti. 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 Velkomin. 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 Stærð. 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 Sem. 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 Sérstakt. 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 Niður. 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 Fáir. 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 Tannpína. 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 Klassískur. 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 Blár. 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 Bolti. Bolti. Velkomin. Velkomin. Stærð.
Starf. Sem. Sem. Sérstakt. Sérstakt. Niður. Niður. Fáir. Fáir. Tannpína. Tannpína. Klassískur. Klassískur. Blár. Blár. Stemma. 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 Í burtu. Í burtu. Í burtu. Í burtu. Dæmi. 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 Sett. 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 Vekkur. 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 Dýrst. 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 Klárt. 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 Hava. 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 Tungl. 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 Sögulega. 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 Stemma. Stemma. Í burtu. Í burtu. Dæmi. Dæmi. Sett. Sett. Vekkur. Vekkur. Dýrst. Dýrst. Klárt. Klárt. Hafa. Hafa. Tungl. Tungl. Sögulega. Sögulega.
Síðan. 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 Miði. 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 Hætt. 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 Meðan. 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 Fættur. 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 Stundum. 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 Borð. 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 Draga frá. Draga frá. Draga frá. Draga frá. Erfitt. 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 Umönnun. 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 Síðan. Síðan. Miði. Miði. Hætt. Hætt. Meðan. Meðan. Fættur. Fættur. Stundum. Stundum. Borð. Borð. Draga frá. Draga frá. Erfitt. Erfitt. Umönnun. Umönnun. Yndislegt. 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 Venjulega. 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 Blokk. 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 Leið. Leið. Leið.
Leið. Minnisblaði. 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 Langt. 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 Kona. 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 Staðreynd. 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 Ríkur. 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 Nýtt. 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 Yndislegt. Yndislegt. Venjulega. Venjulega. Blokk. Blokk. Leið. Leið. Minnisblaði. Minnisblaði. Langt. Langt. Kona. Kona. Staðreynd. Staðreynd. Ríkur. Ríkur. Nýtt. Nýtt. Skilaboð. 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 Virkni. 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 Sápu. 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 Sína. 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 Hugrakkur. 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 Guð. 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 Heil. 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 Málið. Málið.
Málið. Málið. Bjóða. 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 Nótt. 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 Skilaboð. Skilaboð. Virkni. Virkni. Sápu. Sápu. Sína. Sína. Hugrakkur. Hugrakkur. Guð. Guð. Heil. Heil. Málið. Málið. Bjóða. Bjóða. Nótt. Nótt. Veltu. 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 Úti. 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 Staður. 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 Ódýr. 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 Vara. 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 Mjúkt. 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 Selja. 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 Fortíð. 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 Verða. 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 Hvítur. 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 Veltu. Veltu. Úti. Úti. Staður.
Staður. Ódýr. Ódýr. Vara. Vara. Mjúkt. Mjúkt. Selja. Selja. Fortíð. Fortíð. Verða. Verða. Hvítur. Hvítur. Hlátur. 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 Flugdreka. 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 Snjallt. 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 Rafmagns. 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 Tígristýr. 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 Náttúran. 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 Verkfræðingur. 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 Flugvél. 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 Skíði. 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 Fyndið. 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 Hlátur. Hlátur. Flugdreka. Flugdreka. Snjallt. Snjallt. Rafmagns. Rafmagns. Tígristýr. Tígristýr. Náttúran. Náttúran. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Flugvél. Flugvél. Skíði. Skíði. Fyndið. Fyndið.
Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Framan. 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 Sjampo. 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 Þurrt. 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 Mistakast. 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 Skoðun. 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 Reikistjarna. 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 Töflu. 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 Skrifstofa. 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 Engill. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Framan. Framan. Sjampo. Sjampo. Þurrt. Þurrt. Mistakast. Mistakast. Skoðun. Skoðun. Reikistjarna. Reikistjarna. Töflu. Töflu. Skrifstofa. Skrifstofa. Engill. Engill. Aðal. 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 Ennþá. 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 Veiði. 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 Rúm. Rúm. Rúm.
Rúm. Sól. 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 Sár. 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 Hoppa. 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 Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Era. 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 Öryggi. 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 Aðal. Aðal. Ennþá. Ennþá. Veiði. Veiði. Rúm. Rúm. Sól. Sól. Sár. Sár. Hoppa. Hoppa. Í nágrenninu. Í nágrenninu. Era. Era. Öryggi. Öryggi. Hættulegt. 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 Allir. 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 Járnbraut. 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 Merki. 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 Steikja. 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 Rafræn. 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 Smellur. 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 Vísindi. Vísindi.
Vísindi. Vísindi. Hunang. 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 Þoka. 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 Hættulegt. Hættulegt. Allir. Allir. Járnbraut. Járnbraut. Merki. Merki. Steikja. Steikja. Rafræn. Rafræn. Smellur. Smellur. Vísindi. Vísindi. Hunang. Hunang. Þoka. Þoka. Veður. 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 Herra. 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 Sjá. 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 Samskipti. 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 Æðislegt. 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 Mála. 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 Skokka. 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 Ástæða. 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 Gerast. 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 Dagatal. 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 Veður. Veður. Herra. Herra. Sjá.
Sjá. Samskipti. Samskipti. Æðislegt. Æðislegt. Mála. Mála. Skokka. Skokka. Ástæða. Ástæða. Gerast. Gerast. Dagatal. Dagatal. Uppáhalds. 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 Korn. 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 Afsökun. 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 Vinnur. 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 Hermaður. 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 Betla. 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 Hringur. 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 Listamaður. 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 Halda. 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 Bróðir. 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 Uppáhalds. Uppáhalds. Korn. Korn. Afsökun. Afsökun. Vinnur. Vinnur. Hermaður. Hermaður. Betla. Betla. Hringur. Hringur. Listamaður. Listamaður. Halda. Halda. Bróðir. Bróðir.
Ráðleggja. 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 Hressa. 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 Heppni. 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 Slaka á. Slaka á. Slaka á. Slaka á. Eiga. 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 Athuga. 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 Einmana. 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 Þoku. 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 Hiti. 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 Eðli. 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 Ráðleggja. Ráðleggja. Hressa. Hressa. Heppni. Heppni. Slaka á. Slaka á. Eiga. Eiga. Athuga. Athuga. Einmana. Einmana. Þoku. Þoku. Hiti. Hiti. Eðli. Eðli. Fara. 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 Hrista. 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 Annar. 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 Hált. Hált. Hált.
Hált. Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Passa. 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 Tákn. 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 Morgun. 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 Dreki. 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 Örugt. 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 Fara. Fara. Hrista. Hrista. Annar. Annar. Hált. Hált. Benda til. Benda til. Passa. Passa. Tákn. Tákn. Morgun. Morgun. Dreki. Dreki. Örugt. Örugt. Viltur. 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 Myrkur. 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 Himinn. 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 Hægur. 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 Þörf. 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 Tré. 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 Hálsi. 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 Grípa. Grípa.
Grípa. Grípa. Muna. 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 Hestur. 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 Villtur. Villtur. Myrkur. Myrkur. Himinn. Himinn. Hægur. Hægur. Þörf. Þörf. Tré. Tré. Hálsi. Hálsi. Grípa. Grípa. Muna. Muna. Hestur. Hestur. Gráta. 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 Vondur. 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 Hlýða. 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 Hlaupari. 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 Leita. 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 Tapa. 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 Trope. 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 Ráðgáta. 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 Heyra. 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 Hlaupandi. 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 Gráta. Gráta. Vondur. Vondur. Hlýða.
Hlýða. Hlaupari. Hlaupari. Leita. Leita. Tapa. Tapa. Trope. Trope. Ráðgáta. Ráðgáta. Heyra. Heyra. Hlaupandi. Hlaupandi. Ég. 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 Prósent. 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 Leika. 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 Vista. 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 Happen. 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 Leaf. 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 Ótrúlegt. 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 Sjálfboðaliði. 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 Brenna. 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 Þrettón. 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 Ég. Ég. Prósent. Prósent. Leika. Leika. Vista. Vista. Happen. Happen. Leif. Lif. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Sjálfboðaliði. Sjálfboðaliði. Brenna. Brenna. Þrettón. Þrettón.
Áfall. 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 Gleyma. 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 Annar. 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 Stuttermabolur. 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 Flýja. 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 Húsbóndi. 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 Miðja. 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 Vinstri. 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 Asju. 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 Finna upp. Finna upp. Finna upp. Finna upp. Áfall. Áfall. Gleyma. Gleyma. Annar. Annar. Stuttermabolur. Stuttermabolur. Flýja. Flýja. Húsbóndi. Húsbóndi. Miðja. Miðja. Vinstri. Vinstri. Asju. Asju. Finna upp. Finna upp.